Wel, helo. Noswaith dda i chi gyd. Mae'n braf gweld llawer o bobl wedi ymuno. Mae o leia 19 wedi ymuno gyda ni yn y dosbarth Gynganeddu yma, cyflwyno'r gynghanedd trwy gyfrwng Zoom. Felly mae Zoom yn newydd i fi ac yn newydd i'r rai ohonoch chi siŵr o fod. Felly diolch i Dafydd o'r Eisteddfod, neu sy'n gweithio ar ran yr Eisteddfod fan hyn. Felly fe sydd yn gofal caniatáu pobl i mewn, ac fe yw'r bouncer hefyd. Os bydd unrhyw un yn camfihafio, fe fydd yn eich taflu chi o'r ystafell. Felly dwi'n siarad â chi o'r Llewyn Cymru, o bentref Aberporth ar hyn o bryd, ac mae'r tywydd wedi bod yn fendigedig heddi. Byddwn siŵr mae wedi bod gyda chi. Bydd y sesiwn yn para rhyw 3 chwarter awr, ac fel dwedodd Dafydd, dwi'n credu mae yna 12 sesiwn i fod i gyd, ar nos Fercher am 8 o'r gloch, gyda'r un manylion cyswllt. Felly bydd yna gyflwyniad fel rhyw fath o PowerPoint, sleidiau PowerPoint gyda fi. Mae croeso chi gael copi o'r sleidiau yma ar ôl y wers. Mae pawb yn fyd ar hyn o bryd. Dwi ddim yn gallu eich clywed chi. Dwi'n gallu gweld ambell un ohonoch chi. Dwi'n gallu gweld ambell wyneb cyfarwydd a phrofiadol iawn, ond dyna fe. Bydd cyfle byddai'n eich dadfudo chi, os ydy hwnna'n air, cyn bo hir, ac fel bod cyfle gyda chi i gyfrannu a dweud rhywbeth. Felly bydd yn fwy o weithdi nag o ddarlith. Felly, o ran y cwrs, anelu at y ddechreuwyr ydyn ni yn bennaf, ond byddwn ni'n symud yn gyflym iawn. Felly, os ydych chi wedi gwneud cwrs Gerdd Dafod o'r blaen, neu bod chi wedi darllen yn helaeth am y pwnc, wel, maddeuwch i fi am fynd dros unrhyw beth sy'n gyfarwydd i chi, ac unrhyw beth ydych chi'n gwybod yn barod. A felly byddai'n gyfle i adolygu atgoffa chi o ambell beth. Ond dwi'n gwybod bydd yna rai yma sy'n dechrau, felly mae angen mynd gam wrth gam. Byddai yn symud yn weddol gyflym, felly gobeithio byddwch chi'n gallu dal i fyny gyda phopeth. Mae'r sesiwn yn cael ei recordio, felly dwi'n cofio na nath Dafydd ddweud hynny. Felly os nad ydych chi eisiau cael eich gweld, neu bod eich enw chi ddim yn ymddangos, gallwch chi guddio'r fideo yn eich llun ohonoch chi ar gyfer dangos ar wefan y Steddfod, mae'n debyg. Iawn, felly y nod erbyn diwedd y wers, y gwersi i gyd, yw eich bod chi'n gallu gweithio englyn. Dyna yw'r nod. Felly, gawn ni weld a fyddwch chi yn llwyddo erbyn yr Eisteddfod, felly bydd y sesiynau'n para tan yr wythnos fawr oedd i fod yn Tregaron ym mis Awst. Ychydig o newyddion drwg, byddai'n gosod gwaith cartre neu dasg i chi ar ddiwedd y wers. Y newyddion da yw bod y dasg yn hawdd iawn, a bod dim rhaid i chi wneud i beth, a dweud y gwir. Iawn, felly peidwch â phoeni, os nag ych chi'n deall rhywbeth, bydd pethau'n dod yn amlwg wrth fynd ymlaen. Iawn. Felly dyna ni, well ni fod ymlaen a dechrau o'r dechrau. Beth yw'r cynllun felly? Mae hwn wedi rhewi am munud. Dyna ni. Felly, yn gyflym iawn, byddai yn sôn am sillafau, acenion, beth yw ystyr geiriau acenog, beth yw ystyr geiriau diacen, beth yw yr orffwysfa, ond yn fuan iawn byddwn yn brwyddu ac yn gweithio cynghanedd lusg. Dyna'r symlaf o'r cynganeddion, a
erbyn diwedd y wers gyntaf, fel arfer, mae pawb yn gallu weithio cynghadedd lusg. Dylen ni fod wedi gyflwyno'n hun ar y dechrau, Emyr Davies ydw i, dwi'n diwtor neu yn athro barddol rhyw fath yn ysgol farddol Caerdydd ac yn dysgu'r dosbarth dechreuwyr ers blynyddoedd a dweud y gwir yn dysgu ar lefelau gwahanol yn yr ysgol farddol honno. Iawn. Felly dyna'r cynllun ar gyfer heno. 3/4 awr sydd gyda ni. Felly, well yn ni fwrw ymlaen. Iawn. Sillafau. Syllables. Fel ma'n dweud yn Saesneg. Reit, gobeithiwch bod chi'n gallu gweld y sgrin. Mae cyfri sillafau yn bwysig, a mae pawb yn gallu gwneud hynny. Dych chi gyd yn gallu mynd 1, 2, 3, lan i 7. Fi'n disgwyl bod chi'n gallu cyfri i 7. Os na, mae problem gyda chi. Ond yn y mesurau cyffredin, mae angen i linell o gynghanedd fel arfer fod yn 7 sillaf o hyd. Felly mae'n bwysig ein bod ni'n gallu cyfri sillafau. A chi'n gweld prifau profiadol iawn ym millwaith. Tu cefn i'r babell len yn mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Just i wneud yn siŵr bod nifer cywir o sillafau gyda nhw yn eu llinellau. Reit, felly, cam 1. Oedden ni'n gallu cyfri i 7. Felly, faint o sillafau sy'n y geiriau hyn? Gobeithio bod chi'n gweld ar y sgrin. Felly, os gallai eich symud chi o'r mydandod mawr, na fi wedi symud ymlaen yn barod. Os all Dafydd eich symud chi o'r mydandod, a'ch dad fido chi gyd mewn un tro, dyna fe, dwi'n gallu clywed pob pesychiad nawr, iawn, a phob parot sy'n gwneud sŵn yn y cefndir, byddai'n ei glywed e. Felly, gawn ni drio gwneud fel hyn, felly. Byddai'n dweud y gair, a dwi eisiau chi ddweud fel un corws faint o sillafau sy'n yn y gair hwnnw. Iawn? Reit. Gair cyntaf. Anwadal. 3. 3. Da iawn. Tair sillaf. Cywir. Diddordebau. 4. Debau. Da iawn. Mawn. 1. Anghyfartaledd. 5. Ie, cywir. Anghyfartaledd. 5, dyna ni. Trysori. 3. Iawn, 3 fyna. Caerdydd. 2. Cael iawn. Aberdaugleddau. 5, cywir. Gwahanu. 3. 3 fyna. Tafodieithoedd. 4. 4, dyna fe. Gwanhau. 2. 2. Eisteddfota. 4. Eisteddfota. Cywir. Caniatad. 3. Tad. Cywir. Da iawn. Wel, dyna fe. O'r ymateb yna, dwi'n credu bod chi wedi llwyddo yn y cam cyntaf a bod ni'n gallu cyfri sillafau. Felly mae hwnna yn beth cadarnhaol iawn. Felly, dyna ni. Yn wneud i'n fyd. Ydych chi'n glywed i nawr? Gobeithio? Ie, ydych. Reit, dyna ni. Felly, cam nesaf yw dyna'r atebion rhag ofn bod chi yn amme eich hun o gwbl dyna'r nifer o sillafau sydd yn y geiriau yna. Felly mae'n bwysig gwybod faint o sillafau sydd mewn gair. Cam nesaf. Acen. Acen bwyslais fel hyn. Nawr te, yn y Gymraeg, mae'r acen bwyslais fel arfer yn y sillaf olaf ond un. A'r term ar gyfer hynny yw'r goben. Felly, y sillaf cyn y diwedd, dyna'r lle mae'r pwyslais fel arfer mewn geiriau Cymraeg. Mewn geiriau Cymraeg,
hir, hynny yw, lle mae'r nifer o sillafau. Felly, dyna'r term mewn Gerdd Dafod ar gyfer hynny. Ond mwyn eich drysu chi'n llwyr fan hyn, dwi'n mynd i ddweud wrthych chi, os yw'r pwyslais ar y goben, os yw'r acen ar y goben, dyn ni'n dweud i fod yn air diacen. Yna achosi dryswch i bawb, ond dyna beth yw ystyr gair diacen. Os yw'r pwyslais ar y sillaf olaf, yna mae'n air acenog. Ond wrth gwrs, mae'r rhan fwyaf o eiriau Cymraeg, maen nhw'n ddiacen, maen nhw'n rheolaidd, ac mae'r pwyslais ar y goben, ar y sillaf olaf ond un. Felly, os yw'r pwyslais... Mae'n anarferol felly bod y pwyslais na'r acen ar y sillaf olaf mewn gair hir. Reit, tasg arall i chi nawr. Mae rhestr o eiriau fan hyn, yr un rhestr eto, faint o'r geiriau isod sy'n acenog. Iawn. Felly dwi eisiau rhif nawr, faint ohonyn nhw sy'n acenog. Iawn, gawn ni ddadfudo. Na fe, i chi'n gallu siarad nawr unwaith eto. Unrhyw rhif yn dod i'r meddwl? Ydych chi wedi gweld nhw? 2. O, ie. 2, mae rhaid gweud 2. 4. Unrhyw gynnig arall? 4. 4 yn gynnig, ia. Tri. 3 yn gynnig arall. 4. 4 yn gynnig arall. Sydd iawn, ydych chi'n edrych yn fyfyrgar iawn ar y rhestr, rhaid dwi'n gallu gweld ar y sgrin. Awn drwyddyn nhw, yn gyflym iawn, jyst i weld ydych chi wedi cael hynny'n iawn. Anwadal, os neb yn dweud anwadal, os dim unrhyw dafodiaeth yng Nghymru yn dweud anwadal, na. Felly mae hwnna'n ddiacen. Diddordebau, diacen. Diddordebau. Mawn, acenog. Mae'n gorfod, mae'n un sillaf, felly mae fe'n acenog. So ydy bob un sillaf wastad yn acenog? Dyna chi, os dwi'n air un sillaf, mae'n rhaid bod yn acenog. Mae yna eiriau gramadegol fel yn a fy sydd yn ddiystyr, a byddai'n od iawn bod yna bwyslais yn y fe mewn llinell, ond mater arall yw hynny. Anghyfartaledd, ydy hwnna'n acenog? Nagdi. Trysori? Nagdi. Diacen. Caerdydd? Acenog. Da iawn. Pwy wedodd acenog yna? Dwi'n yn gwybod. Ond dyna fe chi'n gywir. Mae Caerdydd yn acenog. Aberdagleddau? Diacen. Ia. Gwahanu? Diacen. Diacen eto. Tafodieithoedd? Diacen. Wanhau? Acenog. Acenog. Da iawn. Da iawn. Eisteddfota? Eisteddfota? Diacen, cywir. Caniatad? Acenog. Acenog. Da iawn. Ardderchog. Felly, pwy bynnag ddwedodd 4, o'ch chi'n iawn. Mae oedd 4 o'r geiriau yna yn acenog. Felly, dyna fe, ysio bod rhaid o'ch chi'n meddwl, dwi'n meddwl hwnna'n eithriadol o hollol amlwg Emyr. Pam yn y byd wyt ti'n gofyn y fath gwestiwn twp i ni, a ni'n gwastraffu'n hamser ar nos ferched fel hyn. Ond mae'n syndod ambell waith, mae yna bobl sydd jyst ddim yn gallu clywed yr acen. Dych chi'n gofyn, ble mae'r acen yn y gair yma, a dyn nhw jyst ddim yn clywed ble mae'r acen. Mae e'n nodwedd mewn ieithyddiaeth, mae'n debyg. Mae yna gyflwr, dim cyflwr, ond mae yna bobl sy'n methu a chlywed yr acen mewn gair. Gofynnwch chi bobl sy'n canu cardant, a chi'n gwybod bod nhw yn gyfarwydd ar acen. Mae cyrff nhw yn symud gyda'r acen pan fyddan nhw'n canu.
Felly mae bwysig gwybod ble mae'r acen mewn Gerdd Dafod. Iawn, a gwybod beth yw gair acenog a gair diacen. Iawn te. Felly, gawn ni gwestiwn sydyn iawn fan hyn nawr te. Os gall Dafydd eich tynnu'ch midandod oddi wrthoch chi, fel bod ni'n gallu clywed chi. Dim ond gair sydyn o'r ochr yma fyd, sori. Pan mae ar ôl i fi eich unmutio chi gyd, pan dwi'n mutio chi nôl, mae'n mynd i gymryd 2 funud i fi roed y sain yn ôl ar Emyr, achos mae Emyr hefyd yn cael ei unmutio. Felly dyna pam ydych chi'n mynd glwad o am fymryn o amser. Felly, iawn, mae ni amdani. Reit. Dyna fe. Dyna chi wedi eich llusgo o'r midandod mawr. Gawn ni weld eisteddfodau. Dwi eisiau chi nid dweud ydy yna cenog neu'n ddiacen y tro hwn, ond dwi eisiau chi ddweud beth yw'r sillaf acenog. Iawn? Eisteddfodau? Ot. Mae'n bwysig cynnwys y gytsain yna hefyd. Felly dyna lle mae'r acen yn y gair yna. Iawn? Yn un eto. Sillafu, beth yw'r sillaf acenog fyna? Af. Iawn, cofiwch am y gytsain. Sillafu. Sillafu. Felly gallwch chi weld yn lle mae'r strac neu'r acen fyna, mae'r ef yna y gytsain dan yr acen fel petai. Yr A yw'r prif gytsain, ond mae'r ef yna dan yr acen wedyn. Iawn. Sylweddol, mae gair mwy sylweddol i chi? Edd. Da iawn, cywir, ac rhan fwyaf glywes i beth bynnag, y rhan fwyaf wedi rhoi cynnwys yr edd hefyd. Sylweddol, sylweddol. Dyna lle mae'r acen yn y gair yna. Anghyfartal. Art. O'r rhaid i chi gynnwys pob cytsain yn y gair dan yr acen yna, yn y sillaf yna, mwyn cael y sillaf yn llawn. Felly dyna lle mae'r acen yna. Chydig yn fwy. Perthyn. Erth. Cywir. Da iawn chi. Perthyn. Perthyn. Dyna fe. Yn hawdd. Beth am hwn te? Distawodd. Da iawn chi. Distawodd. Distawodd. Os ydych chi'n yn y dosbarth yn yr ysgol farddol, dwi'n gofyn i bawb wneud headbutt pan maen nhw'n dweud yr acen yn waith. Felly, os gallwch chi roi headbutt ar Zoom, distawodd. Iawn, pawb amdani? Da iawn. Gai ofyn cwestiwn, Emyr? Cewch Sian, ie. Ydy'r acen wastad yn cychwyn gyda heb y cytsain? Ydy, o safbwynt dechrau gyda'r llyfariad. O safbwynt Gerdd Dafod ydy. Felly, dyn ni'n edrych ar y cytseiniad sy'n dod ar ôl, neu dan yr acen, neu ar ddiwedd y sillaf fel petai. Beth am hwn te? Wy. Wy. Cywir. Wedi clywed rwy'n dweud y gair cywir wy. Does dim cytseiniad fyna o dan yr acen o se. Felly, ond mae'r goben yr un peth, felly dyna lle mae'r pwyslais. Ydy'r rwy wyon yw'r pwyslais fyna. O, da iawn chi. Ardderchog. Wedi syrthio i'r fagl greulon nes i gosod yna. Llandaf yw'r acen. Felly mae'n air acenog. Mae'r llygad yn gallu eich twyllo chi. A yn aml iawn bydd pobl yn gweld gair sawl sillaf yn dweud, gair hir, ac yn meddwl bod yn air sy'n ddiacen. Dim ond gyrwyr tacsi Caerdydd sy'n dweud llandaff fel gair diacen. Yn Gymraeg, ni'n dweud gair acenog yw llandaf. Felly, byddwch yn wyliadwrus. Mae'n syndod faint sy'n cael ei dal gan air sy'n edrych yn ddiacen, ond sy'n gwirionedd yn acenog. Iawn? Felly dyna ni, dych chi wedi pasio cam 2, dych chi'n gallu cyfru sillafau, a dych chi'n gallu adnabod yr acen mewn geiriau hir, mewn geiriau
aml sillafog. Iawn? Reit, felly fod ymlaen. Dyna fe. Reit, ydych chi'n gallu'n clywed i? Iawn. Da iawn. Reit. Felly, ymlaen â ni, felly, y cynghanedd lusg, dyna beth yw nod heno. Felly, ar gyfer cynghanedd lusg, mae angen gair diacen ar y diwedd. Iawn? Gair diacen, gair hir, lle dyw'r pwyslais ddim ar y sillaf olaf. A'r gair ar ddiwedd llinell yw'r brifodl. Dyna'r term mewn Gerdd Dafod, a mae hwnna'n esbonio ei hun. Iawn? Felly dyna'r lle mae'r odl fel arfer mewn englyn neu gywydd. Iawn? Reit, felly gair diacen ar y diwedd. Nawr te, pwynt nesaf. Yng nghanol llinell o gynghanedd lusg, mae saib naturiol, ryw fath o doriad naturiol yn y llinell. A mae enghraifft gyda fi fan hyn ar sgrin i chi. Os edrychwch chi fan ar y gwaelod, mae adar yn Tregaron. A mae'r llinell yn y canol yn dangos ble mae'r orffwysfa. Dych chi'n gorffwys. Dych chi'n cael oriau o orffwys yn naturiol, ond mae rhyw fath o doriad neu saib naturiol yn y llinell yna. Mae adar yn Tregaron. Felly mae hwnna'n derm arall i'w gofio sydd gyda chi. Iawn? Felly, reit, un cwestiwn bach, oeddi hwnna'n saith sillaf? Felly gyfri eich bysedd os ydych chi eisiau? Odi, mae e. Ti'n eisiau chi ateb, neu ni gadw chi'n fyd am y funud. Reit, iawn, felly dyna ni cynghanedd lusg ar dechrau, ond beth... diolch, beth sydd wedi mynd yn... Sychiad, mae'r sgrin wedi mynd yn ôl. Reit, dyma ni. A dyma ni chafbwynt y wers am heno. I lunio cynghanedd lusg, mae rhaid i'r gair sy'n dod yn union cyn yr orffwysfa odli ar goben. Iawn? Felly, y toriad yn y canol, mae'r gair sy'n dod just yn union cyn hynny, dyna'r gair sy'n gorfod odli gyda'r goben sydd ar ddiwedd y llinell. Felly mae'n odl fewnol. Dyna beth yw hi, mewn gwirionedd. Felly, os edrychwch chi ar yr enghraifft sydd gyda fi, mae diwedd y gair cyn yr orffwysfa, fan hyn yn yr enghraifft hon, oedd adar, ac mae adar yn gorffen gyda ar, felly yn odli gyda'r goben, sef Tregaron. Right? Dyna ddim yn llinell sy'n mynd i gyffroi neb, ond dyna fe, mae'n gywir. Ac bydda disgwyl i chi weithio llinellau tebyg nawr mewn munud. Iawn, felly mae adar yn Tregaron. Dyna gynghanedd lusg berffaith i chi. A rhagor o enghreifftiau sy'n yma, dwi tanlinellu'r odl fan hyn. Fe aeth Wil o Gaerffili. Dyna chi, dyna Wil yn odli a Chaerffili. Cawn glywed yng Nghaeredin. Iawn? Clywed, gorffwysfa, odli gyda'r goben. Yr un nesaf, gorau arf yw ymarfer. Nhw gyd yn saith sillaf, odyn ma nhw i gyd yn saith sillaf. Felly, chi'n clywed hwnna yr odl arf ac ymarfer. Dyna'r gynghanedd lusg. A dwi wedi rhoi asterisk fyna. Iawn. Cofiwch gynnwys pob cytsain sydd ar ddiwedd y sillaf, fel o Sian yn gofyn gynnau, bod rhaid cynnwys y cytseiniad hynny sydd ar ddiwedd y sillaf yn y goben. Felly, y goben fan hyn oedd ymarfer. Felly, mae rhaid i chi gynnwys yr a'r ef yna yn eich odl chi. Mae'n gamgymeriad cyffredin, mae pobl yn meddwl, o, jyst odli ar yn y car rhaid ymarfer. Ond na, mae rhaid cynnwys y cytseiniad i gyd. Nawn ni ddim i drafod manion lle mae yna glystyrau o gytseiniad sydd ddim yn glystyrau tyn yn i adael hynny am y tro.
Reit, felly dyna chi, dyna'r unig weithineb sydd gyda fi fyna yw i weithio cynghanedlusg. Felly, mae cwpl enghreifftiau fan hyn, tair enghraifft yn dod fan hyn. Gallwch chi ddweld mwy nag un gytsain nawr yn rhan o'r odl. Mynd ar hast draw i'r castell. Clywed hwnna? Felly, mae'n haws os ydych chi'n dweud y peth yn uchel i chi'ch hunan, yn dweud y gwir. Yn ei arch caiff ei barchu. Rhaid cael yr arch yn yr odl fyna. Fe gaiff Donald pob maldod. Fe gaiff Donald pob maldod. Felly yr odl yw ald. Mae maldod yn oben fyna. Dyna yw'r goben. Felly dyna chi wedi creu eich gynghanedlusg. Checio bod nhw'n saith sillaf. Checio bod nhw'n gwneud synwyr. Bod nhw'n ramadegol gywir. A dyna chi bingo wedi llwyddo i weithio cynghanedlusg. Iawn. Reit. Dyma chi, gwaith yn dod i chi nawr, tasg i chi i gwneud. Byddai'n gofyn i chi ateb gan ddefnyddio cyfleuster sgwrsio, y chat sydd gyda chi ar waelod y sgrin gobeithio. Reit, ni'n dreul ffindio fan hunan mewn munud. Ond byddai'n dangos map i chi. Bydd map yn dod ar y sgrin. Dwi eisiau chi, na ges i ar y map yw enwau llefydd, pentrefi a threfi yng Nghymru. Dwi eisiau chi rhoi'r enw'r lle ar ddiwedd eich llinell a wedyn gweithio cynghanedlusg allan o'r enw lle yna. Iawn? Felly, yr enghraifft sydd gyda fi fan hyn, wy'n credu bod bedd gyllet yn un o'r rhai sydd ar y map. Felly, llinell oedd yr aniel o feddgelert. Felly, chi'n gweld yn y teic coch fyna ble mae'r odl, aniel o feddgelert. Iawn? Dwi wedi gweud dewiswch 3 lle gwahanol. Os ydych chi ben a gwneud un, rhowch e ar y chat ac wedyn gawn ni weld. Felly dyma eich map. A na i drio ffindio siwt mae chat yn gweithio. Felly byddai'n gofyn am gymorth gan Dafydd. Mi ddylia chat fod ar gwylod sgrin pawb. Ar y bar bach di. Di pawb yn weld o? Methu weld e am ryw reswm. Falle bod chdi'n weld o Emyr oherwydd bod yr cyflwyniad i fyny. Fedra i ddarllen nhw allan os ti isio. A fi allan o'r cyflwyniad ymiliad e. O, na, sori. A dwi'n gallu gweld... O, reit, bydd rhaid i fi ddibynnu ar Dafydd i ddarllen y cyfraniadau fel maen nhw'n dod i mewn, please. Mae yna un wedi cyrraedd. Mae yna gell yn ôl gellau. Da iawn. Ardderchog, odi, mae hwnna'n berffaith gywir. Mae yna gell yn ôl gellau. Cywir, mae'r odl fewnol yn gywir. Felly mae hwnna yn berffaith gywir. Iawn, unrhyw gynnig arall? Mae glaw... Sori. Mae glaw yn Abertawe. Mae glaw yn Abertawe. Ie, perffaith gywir eto, da iawn chi. Sŵn hen gan sy'n Llangranog. Sŵn hen gan sy'n Llangranog. Iawn. Nawr te, mae hwnna'n un diddorol. O'n i ddim yn mynd i fanylu gormod ar natur yr odl. Ambell waith,
Mae'r gair cyn yr orffwysfa, dwi ddim cweit yn odlin iawn fyna. Sŵn hen gan sy'n Llangranog. Mae can yn llyforiad eitha hir, a mae Llangranog yn eitha byr. Felly, byddai rhai yn dadlau bod hwnna ychydig yn drwm ac ychydig yn ysgafn o ran odl. Ond manion yw hwnna. Beth arall? Dwi ar goll yn Llangollen. Dwi ar goll yn Llangollen, odi, mae hwnna'n berffaith gywir. Boi a barf o Gaernarfon. Boi a barf yn Gaernarfon, da iawn, ardderchog, wedi cynnwys y cytseiniad i gyd, fyna, da iawn. Ar y mat ym Mhrestatyn. Ar y mat ym Mhrestatyn, perffaith gywir. Mae trefn yn Llangefni. Mae trefn yn Llangefni, ardderchog, pob cytsain yn gywir fyna. Heb ffydd yn Caerdydd. Dyna fi wedi'ch dal chi, dwi'n diwtor creulon dwi'n gwybod, ond mi wnes i gynnwys ambell air acenog yn y map yma, just mwyn eich dal chi. Dyna ddyn creulon ydw i'n de. Felly, allwch chi ddim defnyddio Caerdydd ar ddiwedd llinell o Gynghanedd Lusg, achos mae'n acenog. Rwy'n gynnig arall. Mae gennym ni prynais ddol ym Mae Colwyn. Odi, prynais ddol ym Mae Colwyn. Odi, mae hwnna'n berffaith gywir. Blydi pric sydd yng Nghriciaeth. Blydi pric sydd yng le Criciaeth. Yng Nghriciaeth, ie. Yng Nghriciaeth. Wel, mae fe'n gywir i Gynghanedd. Allai ddim dweud i fod yn gywir o ran ystyr. Wy'n nabod ambell un yn Nghriciaeth ac maen nhw'n bobl ddymunol dros ben. Felly, bach yn greulon fyna, ond dyna ni. Mae Boris yn Corus? Nawr te. Mae Boris a Corus yn odli, ydy, ond yn anffodus, mae Corus ar y diwedd beth yw'r sillaf sydd yn y goben or. Felly dyna'r odl ydych chi'n chwilio amdano. Mae Boris yn Nghoris. Felly, allwch chi feddwl am air sy'n gorffen gyda or, ac fe gewch chi... Trefor sydd yn Nghoris. Trefor sydd yn Nghoris. Diolch yn fawr, Lyn. Ie, mae hwnna yn berffaith gywir. Ie, mae unrhyw un arall eisiau cynnig rhywbeth am Goris? Mae yna... Sy'n mynd o Corus, mae gweld ffred yn Nant Garedig. Di'n da fyna. Gweld ffred yn Nant Garedig. Ie, ardderchog. Ydy hwnna'n gywir. Mae llew yn Hyddewi. Mae llew yn Hyddewi, da iawn chi. Yr odl yn gywir fyna. Dim cytseiniad ar ddiwedd yr odl. Ond mae hwnna'n berffaith gywir, da iawn chi. Yeah. A'r ola sgynnon ni di mynd mewn car i Dregaron. Mynd mewn car i Dregaron. Dyna chi, odi, mae hwnna eto yn berffaith gywir. Felly da iawn. Oes yna unrhyw gynnig arall? Dyna ni. Mae yna un arall, mae yna ddau arall, feges gyngor yng Nghorys. A at dramor nawr i Gorys. At dramor nawr i Gorys. Wel, ardderchog, maen nhw gyd yn gywir. Felly, dwi'n trial ffindio'r share screen yma, dyma ni, os ych chi ad. Cael y gwasgu'r botwm cywir. Dyma ni. Da iawn. Wel, mae'n amlwg o weld, nes i weld pwy oedd y wynebau yn yr ystafell. A rwy'n amlwg bod nifer ohonoch chi yn gynganeddwyr profiadol iawn ac yn gwbl gyfarwydd gyda'r Gynghanedd Lusg. Mi osod tasg fach sydd chydig bach yn fwy anodd, iawn, dwi eisiau chi osod yr enw lle cyn yr orffwysfa. Iawn? Felly, yr enw lle fydd hanner cynta'r llinell. A bydd rhaid i chi feddwl am air sy'n odli yn fewnol
ar y diwedd. Iawn? Felly, yr enghraifft I chi, mae corus yn lle isel. Cywir I gynghanedd, ond dwi ddim yn gweud unrhyw wirionedd o unrhyw fath yn y byd. Reit, gewch chi funud fach I feddwl. Oes unrhyw gynigion wedi dod I mewn? Gynno ni un wedi dod I mewn. Yng Nghaerdydd mae buddig. Da iawn. Yng Nghaerdydd mae buddig. Yng Nghaerdydd mae buddig. Mae angen un sillaf arall. Os ydych chi'n sôn am sillaf a bod angen un sillaf arall, rhowch O ar y dechrau. O. Yng Nghaerdydd mae buddig. A dyna chi, saith sillaf, a ydych chi wedi llwyddo I greu cynghanedd lusg. Yn arall wedi dod I mewn. Yn Llanrwst y mae clwstwr. O, ardderchog. Da iawn, roes I Llanrwst I mewn, jyst er mwyn eich taflu chi, felly dwi, achos mae'n air acennog wrth gwrs. Yn Llanrwst y mae clwstwr. O, da. Ie, ardderchog wedi. Mae'n bach da, ie. Un arall, hen foncath sydd fel athen. O, hen foncath sydd fel athen. Diw, mae'r rhyw fardd clasurol gyda ni yn yr ystafell yn rhywle fan hyn. Ie, boncath yn golygu enw lle ac yn golygu aderyn, wrth gwrs. Hen foncath sydd fel athen. Da iawn, ardderchog. Unrhyw gynigion eraill. Mae yna ddau arall wedi dod. Tregaron sydd yn llonydd. Tregaron sydd yn llonydd. O, da. Dwi'n hoff iawn o'r llinell yna, ond mae'n golygu rhywbeth sy'n braidd yn drist, ynddo, bod tregaron yn mynd I fod yn llonydd ym mis Awst hwn. Ond nid y flwyddyn nesaf, wrth gwrs. Ie, tregaron sydd yn llonydd. Ardderchog. Ie, da Un iawn. arall, mae Llanilar yn darfod. Nawr te, mae Llanilar yn darfod. Bron yn iawn, yr odl yn y goben yn darfod yw arf. Felly mae angen ef ar ddiwedd y gair cyn yr orffwysfa mewn gwirionedd, a bod yn fanwl gywir. Felly mae hwnna hytrach yn anghywir, ond mae bron a bod yn gywir. Os ydych chi eisiau bod yn gyfrwys iawn, gallwch chi fenthyg y gytsain o ddechrau'r ail hanner mwyn creu yr odl gywir. Iawn? Mae yna dipyn yn dod drwodd o'n. Llanilar fel darfod, neu rhywbeth tebyg I hynny. Yeah. Oes un arall yna? Oes, tregaron dan ei onen. O, da. Tregaron dan ei onen, ardderchog, ie. Yeah. Y ferch dew yn Nhyddewi. Yr un tew yn Nhyddewi. Da iawn, mae'r odl yn gywir, ardderchog, ie. Cas newydd heb dderwyddon. Cas newydd heb dderwyddon. Hwna'n un diddorol. Nawr te, ydy'r odl, idd yw'r odl neu wydd, derwyddon. Dwi'n meddwl I fod yn gywir. Dwi'n meddwl mai derwydd yw'r gair. Ac felly mae yn llinell gywir. Ambell waith, mae wy yn gallu, fel deisain yn gallu'ch twyllo chi. Mae'n anodd dweud heb lawr bod y glist yn dweud chi, ai wy neu wy yw e. Felly mae'n gallu bod yn dwyllodrus fyna. Mae yna dweud bach arall ar ôl. Abedaron sy'n lloni. Abedaron sy'n lloni ardderchog. Ie, da iawn. Oeddi hwnna'n beth gywir. Mae Nefyn fy Nghynefin. Na.
mae nefyn yn gorffen gyda in, fy nghanefin hefyd yn gorffen gyda in. Felly, yr odl fydde ef ynde ar ddiwedd y gair. Mae nefyn yn cynefuno, bydde hwnna yn gywir o bosib. Mae nefyn yn crino, yn nefyn yn... Ia. Felly, na, dyw hwnna ddim yn gywir. Na un peth da am gynghanedd, mae'n naill iawn, neu dyw e ddim. Does dim man canol y petai i'r gynghanedd. Mae'n gywir neu'n anghywir. Felly da iawn chi, dwi'n credu bod yna'n ddigon o gynigion. Ddwg da fi bod fi'n methu gweld y sgyrsiau, y sgwrs am y reswm. Dwi'n siŵr bod mod i wedi gwasgu rhywbeth, neu heb wasgu'r beth cywir. Felly, mae'n amlwg bod chi'n bobl brofiadol iawn. Jyst i grynhoi yn gyflym felly beth sydd wedi digwydd, beth yw'r termau nhw fel arfer sy'n achosi dryswch. Y gair acenog, i ddechrau beth yw'r termau sydd gyda ni. Gair acenog, y gair gyda'r pwyslais yn y sillaf olaf, gair diacen, y gair gyda'r pwyslais yn y goben, neu yn y sillaf olaf ond un, a'r goben yw'r sillaf olaf ond un, prifodl, y gair ar ddiwedd llinell, gorffwysfa, mae hwnna'n mynd i godi eto ac eto, ac i greu cynghanedlusg, bod y gair yn union o flaen yr orffwysfa yn odli ar goben. Iawn, yn syml iawn. Felly mae'n amlwg eich bod chi yn gallu gweithio y cynghanedlusg yn iawn. Felly, dyma'r newyddion drwg, sef eich gwaith cartref. Eich tasg chi yw dewis 3 lle gwahanol yn eich ardal chi. Newch yn siŵr bod nhw'n llefydd diacen, os dim pwyslais ar ddiwedd y gair yn y sillaf olaf, a gweithio cynghanedd lusg i bob un ohonyn nhw. Felly, bydd digon o amser gyda chi i weithio'r llinell. Yn hytrach nag e-bostio'r llinellau, byddai'n gofyn i chi naill ai anfon nhw trwy'r cyfleuster sgwrsio, neu i dweud nhw wrth bawb ar ddechrau'r wers nesaf. Felly, yn ystod y wers nesaf, byddwn ni'n gorffen gyda'r gynghanedd lusg ac yn gwneud ychydig yn fwy o ymarferion ar y gynghanedd lusg, ac yn dechrau gyda'r cynganeddion cytseiniol. Felly fi, mae'n ddrwg da fi ddweud, fydd yn tywys chi yn ystod y wers nesaf, sef nos Fercher nesaf eto. Felly mae hi yn chwarter 9, mae'r amser wedi hedfan yn gyflym iawn. Felly gobeithio bod chi wedi mwynhau, bod e ddim wedi bod yn rhy boenus, ac y byddwch chi yn gallu llunio cynghanedd lusg o leia yn hawdd iawn. Fe un rhybydd wrth i chi, mae cynghanedd yn gallu troi'n obsesiwn. Nabod pobl sydd wedi cael damweiniau car oherwydd bod nhw'n gweithio cynghanedd wrth fynd trwy bentrefi a threfi Cymru. Felly dwi a dyw'r Eisteddfod nag amgen ddim yn cymryd unrhyw gyfrifoldeb am ddamweiniau car a fydd yn digwydd pan fyddwch chi, fydd yr obsesiwn wedi mynd yn drech na chi wrth deithio trwy Gymru. Felly dyna ni, nos da, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno ar wers heno.